Welcome back, let's say there. Thangkhanlen is one of my favorite comics. Eiho, eimi society a dinga chu. Ajeh chu, ama tabanga numei umchan, nupi ho, ahilou le numei na, numei ho, nupi ho umchan hethem, asunggil a hethem hi comedian kamu kha nailou e. He may be a singer, but I like him more because of a comic. Aha het dan le aumchan u atho them dan khu kati jong jan, chule them kasa mama jeng e ama hi. Hijeh chun, tuni chu ama in khatvei ni bep a chu upload abol hile kilom. Viral video collection tia na. Hiche pen chu react ibol e, vekhom kit u te o. Amasapen in katepu le katepi, kajana salam kahin pe e. Keiman tuni nikhoa kasei nom chu hi ale, thil khoh tantan jong chu hi dih poi na. Kei jong jan hi dunga, mounu dan ahi na. Cheng lut kahi in, mou thah khat jong kahi in, hijeh a chu kalunggel neo khat, khat le ni hoi kasei doh lou vai le, kalungthim a kachin, kachin a hile nangho jong phat khat le nahin het thim lou ni, nikho hung lhung kha ding. Kina kibouna umlouna dinga chu kahin sei got ahi in, hijeh a chu kino tah a meeting hi kahin bol vangvai ahi na, ka upa jong, kajipa jong atouvin, kasei nom tampi um in jong le khatvei kasei nom chu hi ale. Chulai tai chu kei Thangkhanlen them kasana chu. Igala totna hi, iha nui dehset nau, a point khu script an jit phat u, a punchline khu hi a. Kei kanui jet na khu, a punchline hung masaga khu Thangkhanlen khun, numei umchan ahilou le, mou ho umchan ahilou le, nupi ho umchan. Del a kikho a. Amui lipstick kinu a. Hitia, ipi tia bol, abol pa, abol pa khu. Abol pa khu. Thiam bou bou chu. Numei ho tabang banga khu. Aumchan khu. Chulai ta kanal kasa. Nga hi henge, sei got ahi in, hijeh a chu kino tah a meeting hi kahin bol vangvai ahi na, ka upa jong, kajipa jong atouvin, kasei nom Chi pau dan ahi e. Kasei nom chu hi ale. Insunga hi henge, mi li bou ichen u ahi in, von sop hi henlang, tuikhai hi henlang, thingpoh hi henlang, buhon hi jongle, hiche ho jouse hi kin khoh kasah poi, kachangin bol jongle, boi kasah naisai poi. Ahi in kin kasei nom chu hi ahile, thil dang ho jouse sanga hah kasah pen, kanunga apatna hah kahin sah tou peh hi hile. Jingkah jingtho hi ahi. Jingkah jingtho hi hah kasah pen in na. Hijeh a chu, katepi koma kasei nom chu hi ahile. Ima jouse vang boi kasah poi, nei tohsah boi kasah poi. Jingtho vang. Na var ta. Ipi ham naphun. Jingtho vang. Aphun phat a amit langkhat bon khap do. Ana do. Ipi ham naphun ati chu. Ahile, ima jouse vang boi kasah poi, nei tohsah in boi kasah poi. Jingtho vang. Na var ta so. Ipi ham naphun. Nang tah tah hilou ham. Kangai lai a. Henu jong jingkah jing tho tho jing, aboi poi. Kimatho pon nate jingkah jong nit chan chan namit di. Hepa jong matah tah a kitho ji mai a. Sapa sa phongdoh tai na, bona. Tua ipi ham. Ole, kahung lhun phat na hi nei kineppi u ham la kahe tapoi na. Henu le hepa nei kineppi a jong chu ho chu achom in koidoh tadi in lang na. Jingtho vang. Nei kinem mo de to, hichu chu achom in koidoh tadi in lang na. Api pen pen chu, achom a koidoh di dan chu. Nei ngen si, kahung lhun phat na hi nei kineppi u ham la kahe tapoi na. Henu le hepa nei kineppi a jong chu ho chu achom in koidoh tadi in lang na. Jingtho vang. Nei ngen si hi de in kati jing e. Ajeh chu kanunga apat a ka inkote in jong ei jo lou hi, hi va hi. Kei jong kajingtho nom lou jeh a ka upa in nang nakitho e ati ji jeh a chu. Kada sasa in kipui a kahung ahi in na. Hijeh chun katepi le katepu koma jingtho vang nei eng hih beh in tia kahung tao ahi, kakisil ding hi kakino behseh. Tower kan kive a kahung ahi in. Nangho ana kigel tauvin o kasei ho chu. Hei pang hih ve vo. Kache e kakisil de ha. Kalu thah thah je. Alungdon diu dan, alung kham diu dan dan chu. Mou kinei a. Jing thu a cha om a bu hon ding, in su theng ding, khong not ding, hicho jouse chu a cho ba koi tarin lang ti pa. Nal mo mo e. Ei be no a jo sei chu, a jo sei. E, kile kit ta. Bai, Lhomang boi to na kingai lai dan mo. An kol kha lou ta. Ka ngai hon a ba. In jo le kan kol le atia, tuni ka pot de ka tia ka jo jo ka sei he. Hahsa e, hahsa e. Mi to jong kivop thei he, ma to kingai a pat. An kol kit ta. Ha mi to. Na o ja kal si chu kam tin sei kit ta chu mi to na um ham kit ta. Khop behseh. Ja thara um ne. Hello. Ka changa ka um e, ka changa ka um e. Sei o sa chu, o sa chu. Pot de ka ti chu la, koi ta ka um di na nge, nang pa jong. As kino. Kino tong ipi chu, ai dan dan va. Ham thei lou ham. Ka nuina ja ve, kicheng doh tang u. Kihou chana ipi ham thip chana um jing de. Di chat. No se se kingai na hiu ham hang. Na jachat lou na dongmanu chu koima chan na deipi poi e, nangin na dei mana koima chan na deipi poi. Ka nuijat sah uva. Ham le ham lou. Ka thip man thip man thing ka ham dal hai da ve ta. Na kiginmo gun kei le kicheng tang u. Kiginmo mo dinga na kingai u ham. A hoi dan dan uva. Kibial su tu dau te. Tabang mi hi ka hi lai. Kham to dom dom mo. Kham to dom dom. Na dongmanu hi koima chan na deipi poi e. Ka koi ta di o khat ve ka bui e. Mi khangtou lou. Nang chu ka control tong lunghan vanga chu kati. Ka hin jo le pipi an sei kit di tam. Ko ham thip, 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 thip jing di na kihou chan ba. Khop ji ba behseh. Control ngai lou. Kichat ngai lou. Di chat. Na it phe em. Bai Sikhar nei le. Sikhar Mantam. In mom sa to ka kama thu behseh. Tuni chong e kiti la ka cho man mo mo no ka kisei mo dan dan chu na he nam. An juang dukan ka chi la na khao ta cho ka gai behseh a. Jing ka la ma ta in chong ka ting na du cha phat la hung ne ji ji. Samlhem jong chu ja chom chom a nei dan a na. Tulai hitia mo ne na ngam mai te he. Ken jong ka neh louna tam joi te. I duchat ni la nei lou ngan hi kit. Hijeh a tulai thil jong hi na. Ka mo hop hop nom te he. Na sei dan chu kin na ho ka ma ka thum thum jing banga nan sei doh ta chu la. Ti chu ipi o. As lunghang ta. Ti chu ipi o. Na cho kham, na ja chu lou ham na ga sei ngam. Tuni chu na Sikhar i neh khom bang va hi, siki na tu na jong ka het kha lou. A di ta be na hop na jong ka het kha lou chu. Nang di. Di ta be na. Cho khom na kiti si la, sum na to nom pon. Neh de kiti le achang chang na hol kit in, adi di na le mang in. Na neh ti masang va pan a kei cho ngan na neh u. Na thim neh lai jong kin ka sap lai. Ka neh ding sadup ka lah doh nang ka pi. Tua nangin na koma mum khat aga kithum le na ga ham phao le ham. Na ja sa lou ham. Gu thim thim a na neh lai chu na het doh lou. Na sum nei lou lai chu. Him jong himin i lungset pen het ngai chu. Kihou hou jing hilou. Na lungthim koi hei dan na jan hi sun nge nge la jong na cho ka mu ei vangan i chi doh va nan po kit lou. Ina na changa neh de bou na gut. Sikhar hi kin ka sum hi nikho tha ka lo hi chu. Free a neh ding ka huam po. Kei a dinga ka kicho. Koima pe lou ding. Sapas. Na thim neh lai kigel doh tang. Ipi ham ka, ita ka sum tu thasit kha am. Hichan ka hin khan chu na het lou. Na thim neh lai chu kei chun free a phunga ka lo ji na hi sa am. Inia, inia nga le kicho ani ni chu ipi ham. Min thu chang kha asei le lan. Na ngai thei hi. Ka nu hetsah hi o, ka hung thim neh he. Ka nu chat ta behseh. Ka lhun lhun la ha ka kinot ding. Chewing gum ka hei lou le. Ana ti lai chu kigel doh tang. Ole mi ngai luang kholai leng ham ka ti la Sikhar ducha ja kholai leng a hung ji na hi. Tu khal Sikhar mum din, Sikhar ne din na hiu le, in a jong hung da jing vo kihet da jing u te. Sabas. Mi se sa kihou tho tau te. Kin na ho vai te a free a ka neh kha, mo a tu ha chu ka cho man lou jeh a. Tham khat ni pin ka ti chu, na lou leng, na ho Sikhar na lou leng, a thi ding ka hi poi, na lou leng, na hung hi ta chun. Na hahsat ni la hung o, na pi ji ji na nge. Tu kar i sei nom nom u le ki text tho u tin, na call a kibol tho u tin, face to face a kihou tau te. Sikhar man jong a kal mong mong te. Sabas. Mi a na neh u le hin tui chu ham. Hitia chu na gel thei u jong la pha chu le kinung suh tu da diu hi jing. Sas. Thing nei mong. Kin chan ning kithou doh lang bu kine ro to. Ajo le na pa hung sung tha le, nop na sa lou chu. Ipi ham. Min na ngailut jeh a na pho le, na vai le, phem na ka le le, bu na ngol le le. Kin chalin bu kine ro ta. Min na lungset jeh na ngailut jeh a, na vai a na pho hi chu. Kin chalin kithou ta. Keinin kiphin doh be la chun, phalou di chu. Sabas, nu. Nu te mi hauset dan mo mo ngai la chuang chu. Kithou gang chang ta. Keinin kiphin doh be la chun ti pa ko. Nu ho dai lo ai. Nei jai na kipho na kivai hi chu me, ti lei lei u. Ni lungset ve, ni lungset ve, ni ngailu ve. Ni lungset chu me, ni vai li tang u, ni vai li ngai tang u. Hero ne ha le. Ka loi ho mi thum tabang in a kan pui de he. Bu hun tha vo. Bu ne sa so le ka ti he. Mangkhanlen, na thusei chu. Vial ni hi o, hung kipat doh lang phalou de ha. Chom chu khe mo ga kisu to de ka tiu, chom hong in a hung doh ja chu ga kimu to han lang, kine khom han lang ban le in a chi pei pei ta ve tau. Vele jan ni le cha na hola na ngen. Ane dinga mi na kou kou jing ham ka ti so. Na ja cha lou. Na nu hin an chang me khua phunga ka lo jing hi sa ham. Koima cha, pungkal khat jong lou va, pung nom na um lou. In vial chu thing nom jong na um lou. An na doh ding ka hol la vat lou pu chu. Nang ho jong vat lou. Hi thei le ban na ho jong. Orphan na kikoi lou han ka ti chu. Nangin mi nan kou be ko ke. A jo ta ta a na unun in a ju chai. Go ju lai. Bon thu lai. Koima cha cha in a jong puilut ngai lou. In he hi nom na hi sa ham ha. Na kisukhom le, na nung u he tang u. Na kisukhom, na kipunkhom le la. Ni cha sit ding, ani chai le. Chi chu thepna hu. Typical eimi mother dialogue hi chu. Koi koi family chu ni chu dialogue hi common chu. In he hi nom na sa ham. He ding. In he hi nom ham ka ti chu. Ha? Mi nung he hi nom na hi sa ham. Jo sa hi ta, jo sa hi ta. Na hat le hin puilut ta. Sabas. Na lu no ji dan he. Khulai lian ji het ngai. Go ju, kei jong go ju ja khulai ka pot lou, nang jong na pot ngai lou, mi na na chi ngai lou. Koima cha jong na thei nom hi ve tau. Hin dan chon dan ka he in mi na khulai ka leng e ti lou. Na kisukhom u le la, na kisukhom u le la, in chi na chang sei lou. Na nal mo ji dan hi na. Mi ka loi dang a nu ho kho ve chang min a loi pai ho hung le min a du du ne sa. Nu ta sa in a le so le chu nang khat vei kisei le mi na ro di di u. Thipben kitung thim in lang. To ding tham ding kihol ta. Nang mi pui le le ngai lou. Mi cha nang su pui to pui ngai lou. I tang chin ka su nen nen jing na nge. Kei se se in su nen an ni sei sei jing u. A mi ding kisiat um lou. Ei cha ti, mi cha ti, a dunga vai a va ngan. Nang ho kihil na bang hin. Ui ngol kihil la sot yin. A tha kina ta ve ta. Every mom's dialogue kiti vang chu di mo mo e. Na kichai dan ai ti. Woo! Ka kin chat sangin chom e. Kipan tila ka sei chu hita chu. Thangkhanlen a thepna khat khu. Ipi ham. Comedian dang toh kilou lou chu ama hi. Ama speciality khat khu numei ho umchan khu het chu. Ama hi ka vet le vang chu a video dang a pen a chu ama hi homo ahipoi ahilou le, he is not a gay. Ching tah kihe na chu. Ahin, pasal khat hin do la hichan gei a chu nungah ho le numei ho umchan ahet dan khu na. Thil mong mong chu aumchan u, a dialogue u. Chule thil, ipi ham amaho in alung hung han leu le, alung hung han le, atou dan u, akhoro abol dan u. Tuna, aumchan body language mong mong khu thim chu ama hi. Chule, every mom's dialogue kiti pa khu. Adi mong mong. Athem e. A channel chu lungset tah in na subscribe pi uvin lang. And don't forget to subscribe my channel. Subscribe karo. Kamsahamnida.